Tamacahut Hansel d Gretel. Di tallit n zik, yella yiwen urgaz d akerraz, d ameɣbun, yesɛa sin warraw-is, Hansel d Gretel. Yemma-tsen temmut. Baba-tsen yekker iɛawed zzwaǧ. Tameṭṭut i d-yewwi ur ten-tḥemmel ara. Tezga d amennuɣ d urgaz-is fell-asen. Akerraz meskin s lqella d lɛella i d-yessawaḍ ciṭ n tgella ara ččen wat uxxam. Tameṭṭut-is, imi ur tḥemmel ara irbiben-is, teqqar-as i urgaz-is: "Ay argaz, lqut i d-tettawiḍ ur aɣ-ittfukku ara. Awi-d kan ma iquma-yaɣ nekk yid-k. Tura ilaq ad tessufɣeḍ arraw-ik seg uxxam, ad ten-tawiḍ ɣer teẓgi, ansa ur ttafen ara abrid s axxam." Yal ass tameṭṭut tettɛawad-as i urgaz-is ameɣbun, tettzad awal i wakken ad ten-issufeɣ. Di taggara, ulamma ur yebɣi ara, mačči yedda-yas di lebɣi. Yelli-s Gretel tesla-yas i tmeṭṭut n baba-s mi s-teqqar suffeɣ-iten. Truḥ tettru ɣer gma-s, tenna-yas. Gma-s mi tt-iwala akken tettru, yenna-yas: "Ur ttagad a weltma, aql-i yid-m, ɣas yeǧǧa-yaɣ di teẓgi, ad d-naf abrid, ad d-nuɣal s axxam." Hansel yekker yeffeɣ seg uxxam ɣer berra, ijmeɛ-d takemmuct n yeẓra imellalen, ihegga-ten-id i uzekka-nni, yuɣal-d s axxam yeṭṭes. Azekka-nni, argaz d tmeṭṭut-is wwin arrac-nni ɣer teẓgi. Akken bdan keččmen tiẓgi, Hansel yessufeɣ-d si lǧib-is iẓra-nni. Yebda izerreɛ deg ubrid-is yiwen yiwen, deg ubrid ideg iteddu. Akken wwḍen ɣer tlemmast n teẓgi, inṭeq ɣer-sen baba-tsen, yenna-yasen: "Qqimet dagi, tura ad d-nuɣal ɣer-wen." Arrac qqimen din, argaz d tmeṭṭut-is ṭṭfen-d s tazzla s axxam-nsen. Ǧǧan igerdan di tlemmast n teẓgi. Akken yebda ṭṭlam ad d-iɣelli, Gretel tugad, tebda tettru. Gma-s Hansel yettṣebbir deg-s, yeqqar-as: "Ur ttagad." Akken tfeǧǧeǧ tziri, teḍwa teẓgi, bdan iblaḍen-nni icebḥanen i yezreɛ Hansel la ttemcuɛulen. Hansel yeṭṭef weltma-s seg ufus-is, yenna-yas: "Ddu-d kan yid-i, ḍfer-iyi-d. Ssneɣ abrid s axxam. Ad naweḍ di laman, ur ttagad ara." Akken i teddun, ṭṭafaren abrid abrid iẓra-nni icebḥanen i yezreɛ Hansel deg ubrid-is. Leḥḥun, leḥḥun alarmi wwḍen ɣer uxxam-nsen. Akken i ten-twala tmeṭṭut n baba-tsen, yeṭṭef-itt ujenniw-is. Tefka-yasen cwiṭ n weɣrum yeqquren, d win i d imekli, d win i d imensi. Azekka-nni, tesker-d argaz-is, wwin tikkelt nniḍen arrac-nni ɣer teẓgi, ad ten-ǧǧen din. Hansel ur yebni ara, ur d-ijmiɛ ara iẓra am tikkelt iɛeddan. Yewwi-d kan yid-s cwiṭ n weɣrum i d-iggran, ileḥḥu yezzuzur tibbiyin n weɣrum deg ubrid-is. Mi d-ufan iman-nsen di tlemmast n teẓgi, ǧǧan-ten imawlan-nsen. Hansel yeṭṭef-d weltma-s si tfettust i wakken ad d-uɣalen s axxam. Mačča tubbiyin n weɣrum i yezzuzer ččan-tent yefrax. Ur sɛin ara zzher. Arrac yeffeɣ-iten leɛqel, ugaden. Bdan la ttnadin abrid ara ten-yawin s axxam. Leḥḥun, leḥḥun, atan walan yiwen uɛecciw yebna s ccikula d leḥlawat, dɣa ferḥen. Tenna-yas Gretel i gma-s: "Wali, wali, aɛecciw n ccikula." Arrac ṭṭfen-tt d tazzla s aɛecciw-nni imi llan yeṭṭef-iten laẓ. Akken wwḍen bdan la tetten seg-s. Mi tetten skerwicen, atan tesla-d temɣart-nni taseḥḥart yettidiren daxel uɛecciw. Telli-d tawwurt. Akken i ten-twala, tebɣa ad ten-tessebleɛ. Mi llan tetten ccikula, truḥ ɣer-sen, tenna-yasen: "Kecmet-d i wakken ad teččem aṭas n ccikula." Taseḥḥart tamcumt tella thedder-asen s leḥnana. Arrac ur giren ara tamawt. Uɣen-as awal, kecmen ɣer daxel. Akken kecmen, tenna-yasen-d d acu-tt. Taseḥḥart tamcumt teṭṭef Hansel, terra-t daxel lqefṣ, ma d Gretel terra-tt i leqdic d usewwi. Taseḥḥart tamcumt tettak-as aṭas n lweqt i Hensel ɣer daxel n lqefṣ i wakken ad iṛebbi tacriḥt, akken ad d-taf d acu ara tečč deg-s. Ccwi di Ṛebbi, taseḥḥart tamcumt ur tettwali ara mliḥ. Yal tikkelt mi ara truḥ ad d-twali ma Hensel iṛebba-d tacriḥt, ad s-tini: "Awi-d aḍad-ik." Ad as-d-yefk aqeccuḍ arqaq, dɣa ad as-tini: "Mazal." Akken yal ass. Ma d Gertel tessufri-tt s leqdic, tekreh iman-is. Tettxemmim amek ara thenni si temɣart tamcumt. Tɛuss-itt yiwen wass mi tqerreb ɣer lkanun ad tesseḥmu, tdegger-itt ɣer tmes, dɣa tekker deg-s alarmi tuɣal tamɣart d iɣiɣden. Gertel tessufeɣ-d gma-s si lqefṣ. Ruḥen s amkan anida teffer tseḥḥart agerruj-ines. Ufan-d afniq yeččur d lwiz d lfeṭṭa. Ddmen-d akk ayen yellan deg-s, ffɣen-d seg uɛecciw s tazzla ɣer baba-tsen. Baba-tsen yefreḥ aṭas mi ten-iwala. Dɣa seg wass-n qqimen yid-s, ttidiren di talwit d lehna.